Tripura hastewa Watui Nokbar kothor phaiui kwbangma Tripura sachukya nukhung nokhuk Baijak baimani patimungno kitingui borokno bahike hapangni sepsap deui manai wansugui salbrumno chaitugui tongo nain halhali asrambari constituency MDC boromnang Prashmit deburma obahaino laithangnai salkisa swkang Watui Nokbar phaiui nain halhali asrambari constituency bisingo khopjak kwbangma lukurokni nokhuk baibekha aborokno wansuguino tini Kamalpur SDM bai Malai kha tei borokno bahike hapangni chuba surunai abnotui bo koklam salaijaka nainedi SDM bai Malai mani yagulo tamukok salaika boromnang MDC Prashmit debroma Ang tawa ni ni Kita kaya pasung na ko. bata maya ko diba Bolo ne blok tantan liwo. Bising blok la. ako ang do ko may ano kita do mari no ko tangi no bata bo ang dewe tak na do kita ano sumoy di Blok khai diwan sigira. Chin ko. Ko sang but. Sigira. tawo kung do na do ang te no ko salai salami pore te phayoi nin mo no no halabu ya ko klan khan do mai da mai sibai na le Jemo koydin Watui Nokbar phai je sini Kamalpur subdivision andara je nok bai bemani ngai abor moti kok salaika sini SDM bai respond kam maka ngai bobo criteria full damage half damage kise mise bai mani abor ebong no bo category khobjang nai abor salaika mono saka je tabuk je Baijak ekdom pura baisuk thangka je civil kemo tong tonai rongno bongno first priority rinang thun je ekdom damage ing thamba kya gai abon pore further je kise mise Baijak bongno khlainang thun okno salaika bo kam respond dekha ngai chung saima ka full damage ing gai 1,20,000 manai ngai tabuk puila sekan 1,20,000 ni 15% tabuk bongno kise mise samung khanya ne bagai bongno dawi rijak nai ngai verification complete mani yagulo ngai je 15% diwe je baki tongmani rang o rang no borok fulfill khali nai boso jora to bisi nak lak dakino khali nai ne belai kaham no respond ma khabar bo kaham no so mote kena sauma khlale nai karon ngai mo hai jora bo nok khupanya rong ni belai kai khari ma sikja karon nok tongkhai si singlena nan jora phano mano nok si bai thanga kai bo tongnai bongno kokwan sugai belai khai angbo tuisai mi angui tongo aboino salbun bum no bong bagai khasi goi tongo ngai tini kok samai jaglo to bosaw mo ek din bising khlai din nai ne chungki jora mana sinai aga mo to state government SDM ni तरफ থেকে ang personally ani तरफ থেকে bo ang ani PTDC तरफ থেকে bo ang mo khlai no to ang bai